Mais il y a une tasse là, si tu veux. Et là, je passe là. Pourquoi ? Regarde.